Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Kang Bro. Ketemu lagi bersama saya Mamat Mancing dalam acara mancing-mancing. Dan kesempatan kali ini biasa spotnya di sini tuh di bawah jembatan, di bawah grojogan, dan spotnya di sini nih, tuh di belakang. Doakan ya semoga mendapatkan rezeki. Oke, Mamat Mancing asik. Truk. Alhamdulillah langsung setrek. Mantap. Trek satu, alhamdulillah. Jos, mantap. Mamat Mancing asik. Halo Kang Bro, ini nggak kerekam lagi. Strike satu. Lumayan babon. Aduh, sayang sekali momennya nggak kerekam. Oke lah, nggak apa-apa. Mantap. Mamat Mancing asik. Strike Kang Bro, strike lagi. Strike lagi. Babon. Babon. Mantap. Babon. Ahai. Rezeki. Oh, strike. Strike. Babon lagi nih kayaknya. Babon lagi. Bismillah. Landed 5 ekor. Di bawah gregogan. Rekor. Waduh, tipis banget itu. Kang Bro. Tuh. Nyangkut sedikit banget ini nyangkutnya. Mantap. Udah 4 ekor di sini aja. Mamat Mancing asik.
Strike. Yes. Strike Kang Bro. Babon lagi ini kayaknya. Babon. Babon. Babon lagi. Babon lagi. Kena mata. Tadi dulu hampir kasang. Aduh, ambil jaringnya. Udah 4 ekor. Mantap. Et. Alhamdulillah dapat lagi nih babonnya. Mamat mancing asik. Alhamdulillah Kang Bro dapat 5 ekor. Ini nih racunnya, umpan paling killer, mantap. 5 ekor, jos banget. Dan ini dia pelakunya, si ganteng. Mantap nih si ganteng. Oke, ketemu lagi di lain waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mamat mancing asik.